sind Spieß unne dran? Macht, glaab ich, mehr Sinn. Do war gelber Sack. Boah, befriedigt bin ich net. Nein! Rocky! Also so nervös war ich schon lang nimmer. Scheiße. Ich find nix. Nix, was mich irgendwie weiterbringen tät. Weißt, ich kann jetzt net einmal sagen. Wart einmal, ich hab e Idee. Na. Ich kann net einmal e Steinaxt bauen, weil mir Steine fehlen. Na, Pflanzenfasern is das, was mir fehlt. Scheiß. Ich glaab, da hinten is der Hauptloot. Jo. Aber irgendwie aa nix dabei. Ah, okay. Brauch ich net unbedingt. Ha! Wir haben 222 fucking Schüsse. Wart mal. Das müssen wir uns gleich anschauen. Ah. Na! Ja, wir san gleich hin, da is a Bär dabei. Ja, ich bin grad a bissel planlos, sorry. Wer rechnet denn damit? Ja, ich weiß jetzt nimmer, was ich noch tun soll. Ich bin komplett fertig grad. Ja, was soll ich machen, ha? Habt ihr a Idee? Ich net. Leider. Ja. Ich bin grad a bissel, puh. Ich bin grad a bissel durch. Das Einzige, was uns jetzt so halbwegs gerettet hat, war der Hauptloot. Aber das war auch noch net alles. Kann ich die Panzerung da eina tun? Nö. Scheiß. Ja. Was machen wir jetzt? Oh Gott. Ah, ich glaub, der hat uns jetzt gesehen, ha? Weißt, wenn ma jetzt wenigstens, pass, wenn ma jetzt wenigstens en Hund und den los wären, han ma schun gewunnen. Weil en Hund han ma schun so weit. Den han ma schun zwo oder dreimal erwischt. Nur ich trau mich do jetzt net owwigehn. Eben, wie du siehst. Vielleicht kenne ma's e bissel aufhellen. Ja. Scheiß mit Ohren. Benutzen. Na gut, und bei den Mods dann nix nemmen können. Toll. Eieieiei. Und das zweite Problem, was ma han: Holz han ma aa kans mehr, wir können. Na wohl, den kenne ma grad noch reparieren. Der budert dort unten umetum. Heilige Scheiße. Wenn ich mit dem gerechnet hätt, hätt ich mit dem net gerechnet. Ich sag es. Unglaublich. Ich überleg nur grad, wie mache ma das? Ja. Naja, ich hab mir's ausgesucht, ne? Nomade, 10 Tage Blutmond, 90 Minuten Tageslänge. Also, schau, wie's damit fertig wirst, Alter. Vielleicht is nur der jetzt rausgekommen. Was is da? Fällt mir erst jetzt auf. Toll. Die Farb bringt uns jetzt sicher weiter. Weißt was? Wir werden da jetzt da, überlege noch grad, jetzt haben wir 45 Minuten. Was nehmen wir? Revolver. Prozent schneller nach. Okay, schaltet das Fertigen von Pistolen frei. Meisterin und Maschinenpistolen. Schädelbrecher. Prügelpeter. E gute Frage, gell? Da brauchen wir eh noch nix. Wir müssen schauen, dass wir jetzt da irgendwie weiterkommen. Pistolen haben wir ja, gell? Fertige Handfeuerwaffen von Qualität 2, schlecht, verursache 10 % Schaden mit Handfeuerwaffen und feuere und lade 10 % schneller nach. Beweglichkeit. Ach ja, ich sag das, es is net so einfach. Angriffswelle. Stärke, Wahrnehmung, Beweglichkeit. Beweglichkeit is im Prinzip ja wie Ausdauer, ne? Aber was soll ich jetzt nemmen? Das is die große Frag. Ich weiß es net. Ich weiß es echt net. Muss nur schauen, dass immer ein Bär da is. En Hund hätt ma ja, gell? Puh. Durch das Lesen Panzerplattenmod. Rüstung war ma wohl lieber gewesen. Jetzt. Why? Mein Gott. Was machen wir? Mir steht der Bär im Weg. Ach Gott, ich sag das, bitte, Spiel. Crack a book. Was is das da vorn? Da is Crack a book. Und das is Working Stiff Tools. Da sollt ma eigentlich was finden, oder? Ich halluziniere. Weil ich sie einfach nicht lieb habe. Okay, mache mer. Nein! Ja. Was soll ich dir dazu sagen? Hm? Wart emal. Da is a Loot herinnen und da is der. Na egal, jetzt hammer wenigstens emal a paar Belastungen weg. Wir schauen, ob wir uns jetzt den Rucksack holen. Aber bitte diesmal ohne draufgehen, aber ich glaub, das gehört einfach dazu, glaub ich, zu dem Spiel. So. Eigentlich wollt ich net so lang spielen, ich wollt grad emal a Episode aufnehmen, aber das is in dem Spiel irgendwie net möglich. Toll, danke, du Arsch. Ja. Psst. Hat er gesagt. Da is der Hauptloot. So, Rückzug. Müssen ma's anders machen. Es geht net. Ich kann net überall hingehn und dann überall irgendwas anfangen und nix fertig machen. Das geht einmal net. Wir machen jetzt mal einen taktischen Rückzieher. Ganz einen taktischen. Und zwar, wo bin ich das erste Mal verreckt? In dem Haus, wo ma den Rucksack haben. Oder beziehungsweise wo der erste Rucksack war. Und zwar, das war da. Genau. Genau. Nimm ma mal eine. Benutzen. Und dann werden wir was anderes machen. Weil so will ich net weitermachen. Wir brauchen ein Ordnungssystem oder ein System mit Ordnung. Aha. Wo bin ich da reingegangen? Das ist ja ganz toll. Nur was anderes. Super. Was kann ma net brauchen? Weg. Weg. Ah, her damit. Brauchen ma dabei net. Ja, einen zweiten Holzknüppel noch irgendwo. Na. Messing kriegen ma noch genug zusammen. Weißt was? Nimm das einmal. Dich brauchen ma. Gärungsalkohol brauchen ma momentan net. Das nemm ich mit. Oder? Was ist denn da noch herinnen? Was ist das, damit er mir net so arg im Weg ist? Wir hauen uns jetzt da einmal schnell zum Hauptweg durch. Wenn's dort dann gibt. Versprechen kann ich noch nix, weil ich's net weiß. Aber anscheinend sind wir da am richtigen Holzweg. Was wollt ich da jetzt eigentlich? Wow. Bist du deppert? Das bin ich ja gar net gewöhnt. Na gut, aber halt einmal an. Braucht ein bissel länger.